Qu'aucune parole inconvenante ne sorte de votre bouche, mais celle qui est bonne, propre à l'édification, selon le besoin, afin qu'elle communique la grâce à ceux qui l'entendent. Éphésiens 4, 29. Que votre parole soit toujours dans un esprit de grâce, asséné de sel, afin que vous sachiez comment vous devez répondre à chacun. Colossiens 4, 6. La parole de Dieu dit beaucoup de choses au sujet de nos paroles. Dans le livre des Proverbes, plusieurs instructions sont données concernant le bon et le mauvais usage de la langue. Voici quelques exemples. Un avertissement pour les bavards. Dans la multitude des paroles, la transgression ne manque pas, mais celui qui retient ses lèvres est sage. 10, 19. La puissance des mots. La mort et la vie sont au pouvoir de la langue. 18, 21. Le danger des paroles dures. Une réponse douce détourne la fureur, mais la parole blessante excite la colère. 15, 1. Le sérieux de ce sujet est expliqué en détail par le Saint-Esprit dans le chapitre 3 de l'épître de Jacques, qui contient des avertissements utiles à tous. De nombreuses maisons ont été ruinées à cause d'un mauvais emploi de la langue, et bien des assemblées locales de croyants ont perdu leur témoignage à cause de paroles irréfléchies. Il n'est pas étonnant que David, qui a composé beaucoup de psaumes magnifiques, demande l'aide de l'Éternel. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi. Psaume 19, 14. Notons la relation entre la bouche et le cœur. De l'abondance du cœur, la bouche parle. Matthieu 12, 34, Luc 6, 45. Plus nous nous trouvons dans la présence de Dieu et écoutons ses paroles, moins nous serons susceptibles de parler de manière inconsidérée. Au sujet du Seigneur, il est écrit que la grâce était répandue sur ses lèvres. Psaume 45, 2. Tous lui rendaient témoignage. Il s'étonnait des paroles de grâce qui sortaient de sa bouche. Luc 4, 22. En considérant le sérieux de ce sujet, que chacun de nous l'apporte au Seigneur et dise avec David: mets ô Éternel une garde à ma bouche, veille sur l'entrée de mes lèvres. Psaume 141, 3.